Khrista u rhakelie za nu, tsiedo ler kerüsuo kinu kebako, tsiu online uko ze kehou kebako kelushü mu zelie we. Tsali 41 mu 1 nu vo 3 nu pukecü, A chükeshü hie pfhü di Jihova pfhelie, ru puo a kitsa vor di, va vor di a pfhe rünyülie. Puo thekie kemeriekecü puo nunu a teshü sieshü, nuoba bobokecü nunu, sidi a phipie tsiekrie puo gei pethalie, mu a kevo kevüko keseshü. Tsiu puo tsali kesa puo pie a tie nu shüwate, uko Kepenuopfü ketshe tsali. Uko Kepenuopfü, u kecha rünyüshüyakecü Kepenuopfü puo we. Uko Kepenuopfü, u tsopfhükelie nu, u kela shüyakecü Kepenuopfü puo we. Mu uko Kepenuopfü, kenei se vor u tsüshüyakecü Kepenuopfü puo we. Süla, Tsali 41:3 nu pukecü, tsiu puo tsali kesa puo pie a tie nu shüwate, uko Kepenuopfü ketshe tsali idi pu. Jisu, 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 puo za a nei zo. A menguko ba tsi, puo la a cheli tuoya. Uko tsiedo vorkelieko, tsiu online nu kehou kebako, Jisu za u neikecü la, mu puo u gei vikecü la, uko tsiedo ketshe tsali chü la pie, puo tsülietuo me. Therie nu uko tsali chülieketuo kerieu liro, tsali khu 149, a melou nu tsali ca puo ba, ho kelilietuo me. Tsali khu 291. Tsali khu 291. Puotei pete nu, ho kelilietuo me. pete keze di sie thalie di, tsali khu 239, hau kelietuo me. Rünyü unie kemo, tsali khu 239. Sietsenu ketuo dieu ki David shi, Jisu u kesa situoya. Siedzekesimia puo pie ketuo dieko, ketuo mu ketsi kevi die. Kecha chülie nu me. Kekhrietho Niepuu, pezielie, thie teisozha kevi, bavüdo kesa hau ngukelie kidipuorei Niepuu n pezie si. Hieko bu vi shürho di, ler di n rüsuoki nu, n ze di rüsuolie kevi tei ngukelie kidipuo n pezie si, hie kethezie khapie n tsüya we Niepuu. Hieko Niepuu shürhocie bavüdo hanunu, hieko rüsuo tsali hako rei se di, kelielie we n pezie, hageinunu hieko theja nguliete. N pezie thor, Niepuu shürho hieko cie bavüdo hanu, Niepuu program kekrei kekrei cü theza khau keba peteko nu Niepuu no kerieu chülie, theja khashü peteko tsücie di n ki chaya we. Hieko pastor la rei chaya, Niepuu puo n die kevi se di zapu chütuo we. No japie puo tsüshü, puo bu pukeshü, puo die pukeshü hau, Niepuu theja kepfü die puo chü di hieko bu nu theja ngucie. Hieko bu nu Niepuu rünyükecü monyü se di liepie hieko vie chülie di pa di Niepuu n zapu chükeliemia rei chü phrecie di n ki chaya we Niepuu. Siro Niepuu hieko ketho die phrüshüketuo zo shierei, zapu tsali se di Niepuu n tsheshüketuoko zo shierei, zapu tei seketuo hako zo shierei Niepuu no japie tsüshü, kethepfu ruopfü khapie uko tsücie, Uko bu nu Niepuu n zapu chükeshü geinu rei theja ngu mu, hieko peteko bu rei theja ngucie Niepuu. Siro Niepuu hieko, Niepuu traffic meho kethako la rei chaya, audio visualko la rei chaya we Niepuu. Chalie chü thakecüko la rei chaya we Niepuu uko u mhatho u mese nu chükezha hanu Niepuu no theja kesa kenei kesa rei khapie uko tsücie. Uko bu nu u kevitho se di Niepuu n zapu chücie. Niepuu kezivi hako se ler n rüsuo nu, n zapu chüshü we, Niepuu chükeshü pete mho gei no theja khashücie. Hieko siro Niepuu, hieko nhicuko la rei chaya, Sunday school teachersko la n pezie thorlie Niepuu, uko no theja khapie uko ketsü hau Niepuu, uko nhicuko hadi haketso mehoshü kezhü kedipuorei Niepuu n pezie si, no japie nhicuko rei peteko tsüshü, uko bu uko kepethako die nunu, theja kevi sidi Niepuu sie di mia puo nu, mia puo, chüliekevi, dietho di mha kehoupuo nu rei thashüliekemia chüphrecie di n ki chaya. Niepuu online nu kehou keba peteko la rei Niepuu kethezie khapie n tsüya. Uko keze di rüsuo hanunu, kepekro di, kehou keba hanunu zo shierei, kehou ra puo tuo zo shierei Niepuu no nko ze tuocie. Mia huo kechü kenyü chü di Niepuu vorlie nu zo shierei vorlie moketa rei ba we, no japie süko rei peteko tsücie. Hieko kecha rünyü pie Niepuu thie uko mia puo puo cü, kelhou nu se phrecie di hieko n ki chaya we. Hieko chatsi chatsa lu motaya derei Niepuu no hieko tsopfü pete si we. No tsiedo ba vüdo hanu ler hieko peteko donu ba di hieko bu nu theja kesa ngu di pacie di hieko pete keze kenu rhe di Jisu hieko kelakelie za nu chaya we. Amen. Va phrelie vi. Sanctuary choirko, nieko tsali la nieko pezie. Nieko tsaliu a la puotsa nei sekecü chü. A rei tsiedo, a zhapu tei hanu, My joy, my hope, my refuge, a hau se kezashünyü tha. Therie nu, puotei kevi hau ngukelie la Ukepenuopfü pezie, mu program chükeshüko zorei pezie we. A thie hanu sier kikecü puo se kezatuo shikedi lekeba ki, mha kekra le vor derei cie pukeshü kemhie, mha kekra donu rei, a mhaca se se kezashünyüte. Ca puo liro Jihovae a kekuou, Jihovae a keneiu, mu Jihovae a kemerü, a hau se kezashünyü. Therie nu a kekuo, a voketa ki, teicie kekra voketa ki, a kelhou mehoshü ro a mha kekra nu, mha kekra se jü vorkezhü themia puo we. A nei a medo chü di lhou vor, Niepuu nei morei kekra chü lhou vor. Derei a hako pete nu rei Niepuue a khrie mu a rüguo se vorkezhü hau se kezashünyü. Thedze kekrako donu rei, a vo thedze hau rei se kezashünyü. Teicie huo voketa ki, a rüve puo chü di, phere puo chü di ta vorkezhü ki, mia pengou ler a cha khalie. A cha khalie di, a kekha khrülie sidi misi khapie, a tsü nu rülie di, a kede mu ukoe a gari rei ze tataketuo ketso rei chü. Derei a Ukepenuopfü a ze tuokecü a hauha kekuo Ukepenuopfü kinu nguliekecü hau pele. A uko mhapuorei, uko preikezhü rei chü mota di, uko ze argue chükezhü rei chü mu, nieko kia vota shi, nieko tupfü vo salie vi. Derei a gari khapie nieko tsüshülo, a sidi uko ze kerü chülie sidi uko ze vo, a bu uko ze vo sidi, a khawa. Derei a hauha a thiwa kevi kekuo la mo, Kepenuopfü a khruohi shü mu, a kelakeshü a peletuo. Süro, a kikru nu mo süro, a kesia ha, a kikru nu rei, sewakecü chü. A ro, a puo liro, a tsü se keba ki, puotei vota, sidi a zuo thuo, hieko thekie sier. A zuo kelhou nu, Ukepenuopfü kekuo kekra ngu we. Puo rübei, sami di, hieko mia sorou thekie sier, sidi teicie 1997 cie, puo Niepuu kinu rülite. Süsie rei, teicie 2011 tsünie donu a dzürie nie kesia so di, thekhrü se donu unie tei voketa chü. A la rüsekecü tei nguwe. Pfü mu pielie rüsekecü, uthuo u pfhü pejükecü, mha kekra ngu vor. Derei a Niepuue a khawa mo. Puoe kekuo theja se a tsü di a bu thie ketso a nei di vorzhie we. A hanu Isaia 41:10. Michie hie, a n ze tuowe ru. Thedzü kuta hie, a n Kepenuopfü zo cü la. A n chü pekuoshütuo, a n khruohishütuo. A mia kemiathou dzie se, dzie a za tsapie, n mia mhi pielietuo. Süro, u kenei, Niepuue, a rüli si ba di a bu thie ketso se morokesuoko se a tsü vorzhie, mha kekra se jü vor zorei, a kenei tei chü pekrashükecü si mu pele. Siro, a kelhou nu Khrista preiyakecüpfü puo rei se a bu a dzie se chü vorzhie. A kinumia kecha mu kethodie phrükecü puo neiya. Puoe mha pete nu kecha pie kerieu chü di chüya mu thekhrümeci kecha kemevo tei rei si, se siya puo. Puoe ruopfü kitsatie rei a khruohi siya mu, a bu kepele nu rei a nei bayawe. Siro, kerheiro se rei khapie hienie tsüshü di hienie bu hienie nei baya. Siro, Ukepenuopfü, u kehoue a khriethor di a bu rei ler deacon puo chü zo vorzhie. Thie pastor deacon kecha zha hanu, a bu sier zhapu chüliekevi tei hau, a nei pekrei thawe. Deacon puo chükelie mha a keneitho sü, a bu ruopfü kitsatie memia mu a nou mesa kuolie kezhako la. Siro, kelhou nu rei lhou menuo sakuoshü morokesuoko sikelie, mha kekra sikelie, silie we. Siro, u nei pekreikecü puo liro, u kehoue puotei pete nu u la cha baya mu, cha bayakecüko la. Sikemo, lekemo, theja kekra ngulieya we. A kemerü, siro, Khrista sikelie mha, u keneitho sü, u kemerü, u hope, puo batakecü. Khristae vor a la mha pete chütsishü di, la vo a la theba kese pie ba, a pfhe keba hau kidepuorei, u nei mu, u nou mesi. Vitsi tso mo we, teisonhie u kelhou nu keperhiekecü mha kekra vorya derei, Niepuu die nu tha meti ketuo u rhie chü ba we. Rommiako 15, 13 nu, pelekelie la kemerü Kepenuopfü bu kenei mu nune pie nie kechu chücie. Silie ro nie kemerü süu bu Kemesa Ruopfü kekuo geinu krakecü salieketuo la. Siro hakia nu puotei hau rei se di, u UBC kikru ki voketa teiko nu, sidi morei si mo di, u tsüphrü huomia nei kemo chü bawa liro. Siro u zha chükezhüko nu, chütsolie moketako la u kehou bu, a kejo va nu sü di chaya we, nieko pezie. Uko tsie pastorko mu deaconko la kecha chükecü teiu balietuo. Teicie huo voketa ki krütamia puo pukecü die puo u sialie ki baya. Puoe pukecü, nieko pastorko la cha se zoliecie, isi di pu. Mu sidi sünu mha u bu le morokesuo kro puo liro, peteko rei zo we, tsüphrü peteko rei kemhie zo we derei ba huo shierei pastormia ha u pie mesikuokecü, u mhatho zhakuokecü sikecü kro puo sü batuo zo. Mu süko nu, mhaca kemeyie kro puo liro, tsüphrü, Kepenuopfü sikemomia rei ze vor di, u kehou nu shülie morokesuo nunyü. Siro kepelemia kemomia ze vor di kepelemia kro nu shülieta liro, u mehokecü, u thekiekecü, u rügokecü nunyü süko rei pete kesashü ro thepie zha se mu mesi sekecü bayalie idi süko rei pushü. Mu sikecü la uko, mu sünu pusakecü, pastormia ha u tho u pieko haikecü la, U kenei, u nou kemhie rei, mia ki rei krakuokecü süsü baya isi. Derei, mia ki rei u nounyü, u nou kemezhie cü ketso rei pulie vi nhie la ki puoe. Sikecü rei mia ki rei u pie mesiko, ikecü rei sekeza, isikecü la uko pastorko la, uko kehou nu rei pastormia ba phi, mu pastorko peteko la rei cha sesa morokesuo süsü rükra la thawe. Siro kehou puo, süsü liro Kewhira kehou puo zo. U kehou rei ze kepero phikecü pulie vi nhie. Sikecü ki kehou puo nu pastor-u zovü khunhie puo, puo nuoe, uko kinu, puo nou kemezhie se di kechashükeba tei puo ngu si. Sidi puoe se puo zeko ze keza la jü liro, di ha kephoumamiako, tsüphrümiako la cha morosuo nhie ba ru, pastorko la rei cha se morosuo zelie hakecü zhapu puo chüshü. Mu u kele ki hau liro thakie puo puketha zo mu, lelie vikecü puo liro, kehou pete zü pulie vi nhie, pastormia kikru nu hakecü kro puo, puorhi kekreizalie vi derei nounyü hakecü kro puo, ba mecie zokecü süsü peleyawe. Siro thie, uko pastorko zo mo di, deaconko la rei sa kecha teiu te. Mu süla mha puo, sünu rei dieca puo pushükenyü liro, deaconko siro sü we rei deacon puo chütha tsie teiu nu. Mu sikecü la, deaconko mu pastorko sa di kehou la morokesuo pete khre kerüchü mu pepi voya. Mu sikecü nu mhakro puo sü rüphi di pepiwaya. Derei vo mhakro puo liro pepi re setaya. U thenyi kemesi rei tuo, süsie mia kekra u kehou le pevi di mhachakecü rei kra phiya. Mu sikecü nu pete va phikecü shülie retaya. Mu sikecü teiko nu kiu nu rüvita, kiu tsüta, kide puota kecü mha hakecüko puorei kerüchü seshie di pepi rei sekecü chütaya süla, hieko deaconko, a mhieda liro hieko haikecü kro puo ze, u thachü phi, u kethachütho chüpfü. Mu sikecü la, nieko bu hieko la cha di, mha pepikecü nu, puo toukecü nu, puocae ketho dieu nu tha di, siro Kepenuopfü pelekecü nu, thelau nu kehou dze vi la rübei, mhale di pepilie morokesuo hieko theja mu kecha sürei se se morosuo ba. Süla nieko bu süsürei le di hieko la cha nukecü se pushüyawe. Uko dielie nu thupevi se bate mu, thupevi pie ba zü la phrüshü moro rünu mo zü la, u phrükieshütuo mu a hanu rei dieca puo pushünyü ba lesi ba rei pulie mo. Thie, u khora ki tha zü la sürei pushünyü. Uko nieko rei le bayatuo. Khise vor liro dieu badu, lerkecü ki mizhü nu, uko program hauha thupie khapie zhü di uko, süphrü di uko nei sekecü shülieya. Dieu badu nu morokesuo mhathoko pete thupie baya, mu hauha u rü mo zhü, mhatho puo hauha. Mia rüchü morosuoya, süsiu confirm shüla morosuo, süsiu draft shülie, type shülie, sidi doubly confirm shükelie zhü nu print shü, sizüko puo shü voya. Huomia ro ketso vo ro sü puo kerei nyita ro kekreimia pfhü la morosuo, merei phicü mhatho hauha nieko suomia shü ba shi we si, sitsi mo derei nieko kether di mhatho kevi ho shü ba mecie zhü la, hau la rei nieko zha vi ho kecü se pushüyawe. A tsie, rükreiza di hau phrükieshütuo. ABCC calendar nu thie pastor mu deaconko la kecha zhau te. U Angamimia pastor 216 mu deaconmia 608 ki ba, 7 ki ba. Thesaloniako 1:5:13 nu pukecü, kesuorho krütau mu mia huyakezha tsüphrüe kezekevi se kehou nu vorlieya. Kekreilamonyü, krütaue thenu kerünuo, kekhrie mu catu se mia chatha mu thakie kevi chüshüya. Siro tsüphrü rei krütamia rhu di süu ze kerei balieya. Kepenuopfü bu u krütamia pete khruohishü di, uko bu Kepenuopfü chathau mu puo mhicie khapie uko kehou tsüshü mu tashüu thienyü. Siro vorkezhü rüde December 6 mu 7 nhie, Tuophema Baptist Church nu pastor deaconko va 44 huzha pesoshütuo zhie, kecha nu kehou hau la rei chalietuo. Kecha nunyü ca die ba mu a keleki hako u pete keze pede di chalie vi nhie zü la phrüshü tsü mu pete keze di chalietuo we. Kepenuopfü bu mhasi mhichie kezha khapie u kehou nu pastorko mu deaconko tsüshüketuo la chatuo. Angamimia pastormia 216 mu deaconmia 607ko la chatuo. Kepenuopfü bu nunyü kepele kesu mu ruopfü chatha kevi se u themia khruohilieketuo la chatuo. Tuophema Baptist Church la chatuo, Kepenuopfü bu uko merei pete nu uko yashü mu japie uko tsüshüketuo la chatuo. Vorketuo pete bu vi mu shürho ba di, vor kese Kepenuopfü rüsuo zhapu chü huoniehuo geinu theja ngulieketuo la chatuo. Uko pete keze di mhacüko la kecha chülietuo me. Khrie puo Jihova, n pezie hieko tsie haki ha vor di deaconko, pastorko la chaliekevi tei hau la n pezie we. Krütamia vi liro kehou vilieya, mu si liro n kehoue puo lietuo thalietuo. Süla no japie themia hako tsüshülie, mu uko bu krütau nunu chükecü nu, kehou krütau nu chüta, n kepele nu ko chatha di, n za bu zayie shüliekevi süsü nguya we. Hie thuo hie kevi kekuo nu mhapuorei shülie kenjü, n mhasiu nu zotuo, n dieu nu zotuo, sikecü la, hieko bu mharhü kekrü mo di, meno di, kerüchülie, lelie, rülie, medolie di, mha kehoupuo shierei chüliekevi süsü khrohishücie. Siro tsie Tuophema kehou latuo zhie, kehou sünu shierei no, die kepumia shierei, siro puorhi kekreikecü nu mereimia ketuo peteko khrohishülie mu, pastorko deaconko bu rei vi shürho ba di, thenu kenyü kemhie se di vor kehoulie mu sidi, n za bu zapu zayie chülieketuo, n za pesieshülieketuo, n kehou chü pekra mu chü kemetishülieketuo, theja se peteko tsüshücie di n ki chaya we. Amen. Tsie mha khrolietuo mu, kehoulouko ki khrolietuo me. Uko keze kecha puo chü lalietuo we. Kekhrie Niepuu, hieko tsie n za nu mu n lietho la mha huoyo kengu lalietuo zhie. No n thuo khakeshü nu shierei, mu se di n lietho nu pevo laketuoko nu zo shierei, hieko bu puotou nu, puocae n kehou dzevi mu n khrüprei ketho nunu mhako pepa lalieketuo, mhasi mu chatha pie se hieko kehoupuorei tsüshünu di Khrista za nu chaya we. Amen. Tsiedo ketho die phrüshüketuo liro, nko pastor puo zapu se vor nko ze kezashüketuo medzi di phrüshüketuo, sü medzi di phrüshüketuo kerieu liro, Tsaliko 119, Tsaliko 119, khuso 145 nunu ker 152 ketso. Tsaliko 119, khuso 145 nunu 152 ketso. He Jihova, a nou pete se kieya, a pfhekhoshücie, no chünukecüko a ze zotuo. A n ki chaya, a kelaliecie, no khakeshü a zako a medzilietuo. Teiso mhodzü sie a khruohishünu n ki siashü, a n die nu a kemerü khashü. A mhie theva rükhu teiko nu cozhü, noe phrakeshü dieu medotuo di. He Jihova, n kekhrie rüdi rüliya kemo ki ze a pfhe rünyüshücie. N ketho cau ki ze a chü perheishücie. Mha kesuo pie a pechüyakecüko penuo vorzhie. Uko n zho ze kepecie setuo, sirei he Jihova, no penuo ba zo, mu n die khakeshüko pete ketho zo. N a zako kechachie la chükeshü a thiedzütho siliete. Kenieu liro Amos leshüu nu, Amos leshüu nu thuthe 8, khuso 11 mu 12. Amos 8, 11 mu 12. Teisozhau vor zotuo, Niepuu Jihova puya. Süki a pekriekecü ketsepie kijüu gei shütuo. Kecükekrie la pekriekecüu mo, morei dzü la terhükecü mo, derei Jihova die rünyüketuo la nu. Ukoe dzükezha nunu rühou dzükezha nu votuo, tsiu pesotsa nu niathutsa votuo. Ukoe Jihova die pfhü di ta luki haki votuo, derei ukoe sü ngulie lho. Hau Jihova die, puo die phrükeshü mu rünyükeshü geinu pete bu theja ngucie. Teiso vi we, Jisu Khrista za nu pete kelushüya. Teicie hau nu, u kehou nu themia kesa rei vor kekrotho keba sikecü rei ngushüya, uko puotei pete nu, u ze kesekelie morei u kelukeshü sü chütsolie motaya. Derei süko ha la rei u nei hokecü sü rei pushüya, tsiedo huomia therie chü di kehou nu vor ba ro, u nei di nieko zelieya we, huomia puotei kecha sie nu vor kepekrokecü rei chü ba ro, nieko la rei u nei ho mu kehira keba ki u kehou UBC se di nie kepele kikru chü di keze kekrotho mu zhapu chü vocie kecü sü rei se nie ki chashüya. UBC mhitsiu, uko va puo tsiedo keze meho lashünyü ba. Khrista nu keze puo chü di Ukepenuopfü khrie, puo die khrie, mu puo themia khriekecü kerhei kehoupuo chütuo kecü süha u kehou mhitsiu te. Uko pete keze va puo phrüshütuo mo screen nu mehoshü di. Khrista nunu keze puo chü di, Ukepenuopfü khrie, puo die khrie, mu puo themia khriekecü kerhei kehoupuo chütuo. U kehoue Kepenuopfü die khriekecü kehoupuo chüketuo mhitsiu mu mengu medzi di. Thie Living the Word, dieu nu lhoukeshü, ikecü se di diebo chü di uko Kepenuopfü zhapu chü vorzhü. Hau la Tsaliko 119, Psalm 119, medzi vorkezhü hau nu thie 19th section nunu, section 19 nu, 145 nunu 152 hauha keputuo. Kepenuopfü dieu kepu lalakecü, God's word, Kepenuopfü dieu hauha kepu lalakecü süha chüko se ba. Kedipuo la hauha kepu ba ga liro uko, tsiteiu nu, kijüu nu, Kepenuopfü dieu sa nyü mokecü, Kepenuopfü zhoko, Kepenuopfü kepethadieko sa nyü mokecü sikecü tei puo ba mu sü kra mimezhü. Süla nu tsiedo phrükeshü Amos 8 11, 12 hauha rei le vorlie, a kesekeba ki, u kecha chükeba ki die hauha a mhodzü ki vor mu se kezashünyüte. Hauha phrükeshü ki u kede thekecü sikecü puorei chüya. Teisozha vor zotuo, Niepuu Jihovae puya, süki pekriekecü, ketsepie kijüu gei shütuo. Kecü kekrie la pekriekecüu mo, morei dzü la terhükecüu mo, derei Jihova dieko rünyüketuo la nu isi. A famine of God's word. Hauha lekeshü ki michiekecü rei, michie setaya. Kepenuopfü die phrünyü rei ngulie lhoketa tei puo vorketuo süha pushü. Kimhie tuokecü puo shi a sü le baya. Mu sü kele süha se vor di tsiteiu ze kekheshü liro, mia kro puoe a tsiteiu nu sü puotei sünu lhou ba mote, kekreilamonyü tsiteiu nu sü Bible sü pete dzie nu bate, ketho die sü pete phrülie vite ikecü süha le balie vi. Derei Amos 8 11, 12 haki pukeshü hauha, tsiteiu nu vor uko tso ba zo, uko ze kekhie ba zo kecü süha rei leshünyü ba, süla therieu nu hauha mehoshünyü ba. Amos 8 nu pukeshü, Kepenuopfü dieu la pekriekecü hauha, a famine of God's word hauha, uko la puoca kedipuo ba ga? Leliekevi puo liro, Bible ba thorte. Derei themia tsie zo shierei Kepenuopfü dieu silie mo zo. Silie mo zo. Uko tsiteiu nu Bible format kekreikecü bate, version kekreikecü bate, online libraryko chüte. Die kekreikreikecü nunu rei Bible translation ba thorte. Worship serviceko online streaming chükecü kidepuorei bate mu. Applicationko, devotionalsko, podcastko lievi. Bible si nyü ro, si seliekevi cha ba thorte, derei Bible si pesükecü kecatho tei puo nu ba. Mhakesimia pukecü, biblical literacy is at a historic low isi. Bible si pesükecü kecatho tei puo nu bakecü süha pu. Sikecü rhi nunu rei lelie vi nhie. Amos 8 hau lekeshü ki, pekriekecü hauha liro Kepenuopfü die pu sa moketa sü mo derei themia Kepenuopfü die rünyü nyü moketa. When we stop listening, when people stop listening to the word of God, hauha rei leshü rei vi. Teiu nu themiako Kepenuopfü dieu le pesü moketa, die ze chünyü moketa, kemeda u neiko keta, ketho rünyülie moketa, ketho dieu sü pete la zo mo le ikecü optional mhie keta sikecü tei puo nu ba. Sü rhi nunu rei lelie vi, uko haikecü tei puo nu bakecü la. Amos 8 pukeshü hauha leshü liro, la vor di kijüue mhasikezhü mu kijüue pukezhü dieue peto se ba zo, peto miemie zhü zo. Derei ketho rünyü tsa baketa, ketho si petsa baketa sü lelie vi. U phone, khise u phone mehoshü liro, information kra thorte social media nu rei lievi, morei u messagesko nu. Information sü puo thela kejü, newsko lievi, derei information kesa puo thela kejü. Zha te mha meho ba rei meho tsilie kenjükecü, phrütsilie kenjükecü, sikecü overload of new information, sikecü tei puo nu ba. Derei ketho dieu sikecü nu uko mia kekra rei tsa baketa, methuo baketa sü rei lelie vi. Mu sikecü tei puo nu ba. Amos 8 pukeshü hau nu, Amos 8 nu ngukelie hau nu liro, mia kekra rei ketho lie nyü mokecü, kemedau peleko keta, u neiko keta, sikecü tei puo nu ba. Paul-e süla nu Thessaloniako kerieu 2:10, 11 nu pukecü, puo themiakoe ketho rünyü nyü motatuo, ketho u nei motatuo, süla Kepenuopfü u khapie kemedau nu khashüwaketa, sikecü puorei pushü. Mu süla teiu nu, uko la hauha puoca kedipuo ga? A thuo lekeba, uko menuo mo liro, Bible u dzie nu rei balie kenjüketa, sikecü tei rei vorta huonie mu kecü sü rei leya. Tsi mu tsi zo we si zota lho nhie, derei a thuo lekeba thiedzü, uko history meho vo ro, kepele chü se chükecü, seyie kekra zo shierei tsie, kepeleu tsaketa, Khrista kepeleu jüketa, sikecü rei ba thorte. Uko West tatie countryko mehoshü liro, kepele, Khrista kepele sede kerietho, vor keriethoko tsie, Christianmia tuo moketa, kehouko tuo moketa, kehouko building kewe hako se zewaketa, thelhi chüketa sikecü seyie kekra rei ba. West nu countryko mehoshü liro tsie, kepetha Bible, pethakecü, Bible phrükecü, hakoha rei khaketa, hakoha chünyü moketa sikecü rei kramia zhie. Süla, haikecü tei rei vo, u tsota lho nie mu kecü sü rei le baya. Mu uko la kemichie kezhatho puo sü, Amos thetha hau ze le kekheshü liro, Bible-e kethodie u dzie nu ba zo, derei lie moketa, die ze chünyü moketa, chünyü moketa, sikecü tei puo nu ba. Süla Amos-e pukeba Kepenuopfü die la pekreikecü, famine of God's word, hauha uko le pezha seshü morosuo. Sunday metsi Kepenuopfü kehou, Khrista kehou pfhü di kehou ba zo shierei, we Kepenuopfü die nu die la pekrie kechü süu ze kese bataliekevi sikecü tei puo nu ba we. Mu hauha le di uko tsiedo keze di Tsali khu 119 medzi vorkezhü, verse 145, 150 nunu 52 hauha mehoshünyü tha. Bible phrükeshü, uko engineer kevite phrümenuo seshüte, süla a phrülakecü, pete phrülakecü sü chülote. Derei keze di, kere teiko nu Kepenuopfü die pfhükelie hauha kepulie nyü tha. Seeking God's word in troubled times. Tsali khu 119 hau liro Bible nu chapter kechatho te, mu tsie thie süha phrü vorzhie. Ibrimia die nu liro, die khu 22, 22 alphabets baya. Mu sü medzi zo vorkezhü hau nu tsiedo uko 19th alphabet, 19th section, Uf kecü sü nu bate. Hau medzi di uko kethodie mehoshükhe. A thuo a kelhou nu mhapuo le vorkelie la se kezashünyüte. A puo liro u nhicu ki map, world mapko morei mapko khrükecü puo nei seya. Rüve ro puo mapko khrü se vorya. World map rei lievi morei city mapko rei khrü vor seya. Sidi kinu khapie ba di we u rüve mhakipuo vota ro city süha, thechü süha pie map pfhülie di chüpie u tsüshüya. Mu u la liro unnecessary, se morei vikecü puo mhie. Derei puoe sü le pezha se di chü tsüshüya. Mu kinu map ba seya. Mu puo keleu liro, puo kepu liro, map puo sikebamia u pejüwaliekevi, morei kemichie nu letaliekevi süha chance sekecü sü puya. Sü rükra ba, Kepenuopfü die map puo, u chatha puo mhie di, u kelhou nu u chathashüyakezha, süha ngulie mu sü medzi di tsiedo keze di, kepulie nyükecü ca kerieu liro, u nou pete se, Kepenuopfü ki kekhro chakecü kecha süha ngushü. A wholehearted cry for God's help. Verse 145 mu 46. Jihova he, a nou pete se n kieya, a pfhe khoshücie, no chünukecüko a ze zotuo. A n ki chaya, a kelaliecie, no khakeshü a zhako a medzilietuo isi. I call you with all my heart. Answer me, Lord. I will obey your decrees. I call out to you, save me, and I will keep your statutes. Hanu pukecü di kemeyie puo liro, a nou pete se n kieya isi. Süsie rei, a n ki chaya, I call you, I cry to you. Chakebau liro, puo nou nu sizi di Kepenuopfü ze kerüchükeba sü zo mote. Süzie parte. Puo thuo puo rübei di, puo pfhe, puo die petsa di, peto mo di chakeba sü rei mote. Themia hau liro, puo nou pete khrüpie cha peto di Kepenuopfü ki chakeba sü ngute. Meditation chükeba, u nunu chakeba sü mo di cha petokeba süha pu bate. Loud prayer, sincere prayer, uncontrollable, desperate prayer. Mhapuo u nu ba di salie kenjüta ro süha pu partaya. Kecha nu rei u nunu kethota ro kecha chü peto partaya. Uthuo rübei ba zo shierei, u nunu ketho chü di mehumezhiekelie nhie cha peto partaya zo. Sikecü kecha süha ngulie. Puo nu ketho se di Kepenuopfü kiekecü süha ngulie. Mu puoe kedipuo la puo nu ketho se di Kepenuopfü kie ga kecü süha lekeshü ki, a kelaliecie isi. Puoe kemichie nu baketa, mha kere se jü baketa teipuo nu sü lelie vi. Süla puoe a kelaliecie, save me isi. Mu puo kelakeshü süha liro, chüphou kitsatie puo kelakeshü sü rei pu balie vi, ruopfü nu puo kelakeshü sü rei pu balie vi. Derei puo kelakeshü süha liro puo rülieketuo la, kethegolieketuo la, puo kelhou nu mha kere jülieketuo la me, süla nu puoe cha ba me, süla mo, puoe pukecü, no chünukecüko a ze zotuo isi. So that I will obey your word. A medzilieketuo la, no pukeshüko a medzilieketuo la, no a kelashücie isi. Kepenuopfü bu puo kecha kelashünukecü, puo kelashünukecü, puo khruohishünukecü süha liro, a bu n dieu medzilieketuo la, a bu n dieu chü zelieketuo la a kelashücie kecü. Puocae, puo tsie kemichie ze kese baketa, mha kere ze kese baketa süha liro, puo kekhapie puo bu Kepenuopfü die ze kelho la, Kepenuopfü dieu therhietaliekevi, kemichie sünu baketa la puoe Kepenuopfü ki chakecü, a kelashücie, silie liro a n die zelietuo, a n medo chülietuo isi. Puo kechau liro vor di Kepenuopfü dieu chü zenyükecü ze kekhekeba süha ngulie. Kepenuopfü dieu ze mu medzilieketuo la, no a kelashücie isi. A pfhekhoshücie, a kelashücie, siro a n die zelietuo. C. H. Spurgeon pukecü, a English nunu phrü motatuo derei, Tenyidie nu translate chüshü di pushütuo puoe pukecü, verse hauha pukecü, kecha hamhiekecüko nu, zivi se di cha ba molie vi, cha se di cha ba molie vi, sü se di cha ba molie vi, morei diepu si se di kecha haikecü chü ba molie vi, derei thenu ketho se chakeba la, kecha hauha vo Kepenuopfü melou tso tuolie zotuo kecü süha pushü. Mu chakeshü hau liro Kepenuopfü dieu zelie nyükecü la, Kepenuopfü dieu therhiewa nyü mokecü la, Kepenuopfü ki puo mezhie melo di kekhro chakecü süha ngulie. Kecha kethoe thenu nunu paryakezha. Mu Kepenuopfü medo ze nyü di, u medo chü nyü di chayakezha. Süsie u kecha pete bu nu vo di Kepenuopfü medo puo zho ze kekhie morosuokecü sü rei leshülie vi. U kecha nu puotei kekra tsa, u kechau Kepenuopfü medo mu puo chathau ze ketho chü tuo di we cha bataya. Mu sü liro u thuo u dzevi la, u keleu se cha bataya. Derei kecha we la vor di Kepenuopfü dieu puo medo ze kekhie la la morosuokecü süha ngulie. N zü sie hieko kikru summer break ki va puo rüve, mu sü liro a kinumia graduation puo la hieko keze rüve chazou vo, mu sü teiu nu experience yo puo rükra ba. A nuou liro crocodile puo nei seyakezhü la hieko crocodile zoo puo nu vo. Mu vokecü nhie puo puo nei selie di parkecü ki hieko ze kerie chau mo di cha kekrei puo vata, mu sü liro a thuo over smart di, a thuo map meho di, cha kekrei puo rei ba zo le ha mo le di hieko ta ze di cha kekrei puo nu tuo vota, mu mia ra liro, themia seliekevi cha süha mecü mecüya, derei tuolie kenjükecü cha süko ha rei mecü mecüya. Mu a ro hieko family-u ze di a thuo medo chü di cha puo ba zo kecü sü le di, hieko tuo zo direction kekrei puo nu tuo vote. Tuo vo di highway selie, motha highway nu cha tuoliekevi thechü ba mo, bus stand rei ba mo, taxi stand rei ba mo, süsie hieko vo di gari pfhe tha zo sü gariko sü ta vi kemerei highway nu high speed nu tatuo. Cha cross rei chülie kenjü. A kinumia ngu sü di puo nei ba mote. Sidi mote uko pesie lata morosuote idi. Hienie nuonie te selie di pesie, pesie kezhü nu puo thuo puo nunu di, truck puo khalie. Sidi truck puo khalie driver chülie di truck driver süko bu hieko ze zo. Bus station puo nu la vo di hieko süsie nu, hieko cha pfhü lalie. Experience sü ha rükra ba. Ketho Kepenuopfü dieu va jokewa nu, uthuo u keleu nu taketa nu, kemichie nu votaya. Derei Kepenuopfü dieu pfhü lakelie, Kepenuopfü dieu mu puo chathau mengu lakelie, pfhü lakelie nu, u ta ze, u khruohi ze di kemiatho chau nu puotoukecü, u la vikecü, u la puotoukecü chau nu ba lalieya. U nou pete se Kepenuopfü ki kekhro chakecü kecha süha ngulie, mu süha vo di Kepenuopfü dieu ze kekhesi morosuokecü sü leshükhe. Ca kenieu liro, rükemo teiko nu rei Jihova dieu gei diethokeshü. A commitment to God's word despite troubles and difficulty. Teiso mhodzü sie a khruohishü nu n ki siashü. A n die nu a kemerü khashü. A mhie theva rükhu teiko nu tsozhü. Noe phrakeshü dieu medotuo di isi. I rise before dawn and cry for help. I put my hope in your word. My eyes stay open through the watches of the night, that I may meditate on your promises. Hanu, teiso mhodzü sie isi, I rise before dawn. Teisokecü mhodzü rei sier di, Kepenuopfü die pfhü baketa, Kepenuopfü die mengu thorketa la, Kepenuopfü dieu rhu thor mu le pezhaketa la, teisokecü mhodzü rei sier di Kepenuopfü dieu le medo baketa, pfhü baketa sü pu ba. Thiedzü teiu nu ro uko mhie di Bible kethu hauha ba mo. Süla pukebau we, puoe khise sier di Bible phrünyükecü süha pu zo ba molie vi. Derei Kepenuopfü mengu di, Kepenuopfü dieu mengu di, Kepenuopfü chükecü, Kepenuopfü pfherünyükecü süha mengu di sier zikelie sü pu bate. Bible commentator puo Bridges kecü puo pukecü, kechae morosuokecü mhatho puokecü süyo ha rübeilie di we cha liro, hapuo puothuo puo season puo mhie di ta batatuo. Derei kechae mengu ketho di, Kepenuopfü ze kerüchükecü mengu ketho di, mu therhu mhatho puokecü le di kecha chü liro, khise teisolieketuo sü rei pfheliekelho chü di we Kepenuopfü pfhütatuo kecü sü pushü. Mu puoe pukecü teiso mhodzü rei sie di a n menguketa sü pushü. A khruohishü nu n ki siashü, I cried for help. Khiso tuoluo zi mia pete zi keba teiu nu zo shierei themia haue sier di Kepenuopfü pfhüketa puo zie menguketa. A mhie theva rükhu teiko nu rei tsozhü. Khise zo kemo teizi teiu nu rei puoe Kepenuopfü mengu di, Kepenuopfü rüchü nu di, Kepenuopfü dieko le di puoe tso baketa süha pu. Kepenuopfü ki chakecü, Kepenuopfü ze keperokecü hau nu theva zorei hakoha le di puoe tso baketa. Uko Jisu zo shierei khise rüna sier di kecha puo ki kecha chükecü uko Mark 1:35 nu rei ngulie. Süsie theva zo shierei Jisue kecha chükecü Luk 6:12 nu rei ngulie. Jisu thuo zorei puo mengu di, puo medo mengu di puoe kecha chükecü hauha ngushü. Süsie pu lakecü noe phrakeshü dieu medotuo isi. Meditate, medokecü süha pushü. Mu Bible commentator puo pu lakecü medokecü, ketho dieu medokecü, meditate chükecü hauha liro, Kepenuopfü dieu bu u nou internalize chükelie, u nou ba sikelie. Kepenuopfü dieu bu u kele u nou nu ba si di, u nou ketsu, u kele ketsu chüketa la. We lekecü pete rei Kepenuopfü dieu rhei nu leta. We pukecü pete rei Kepenuopfü dieu nunu puketa. Süha pu ba shie. Meditate chükecü süla, memorize chükecü sü krei di meditate chükecü süha krei la. Mu sü liro Kepenuopfü dieu bu nu u kele mu u nou ketsu chükelie sikecü nunu pu ba. Uko Islamic terroristko dze sisiya, ISISko. Kimhie di themia hakoha nhicu Khristanuomia peseya ga kecü sü leshü liro, u nanyü nhicunuomia u nuonuoko medzü se keba ki u ze vor di u bu nu u dieko phrüya, u ketho dieko rei phrüya, Koranko rei memorize chükecü sü rei chüya. Süsie u ketho die nu die kro puo kepalie di süko ha u bu nu memorize chükecü, süko ha si di u kele brainwash chükecü, u indoctrinate chükecü sikecü chüya. Si ba di nhicu hako ha, u dieko, kepele die hako ha phrü, hako ha pu la mu pu la, rünyü la mu rünyü la ba di sidi u train chüpie u bu nu militant attitude nu lertaya. Haidi Islamic terroristkoe u nuonuo peseyakecü süha pusa kezhütho nu pukeshü zo. U brainwash chükecü, u kele peteu mu u kepele ze ketherükecü pete pecu morosuokecü sikecü rei se u pethaya. U kepele ze ketherükecü pete u ngumvümiaketa sü se u pethaya. Mu süla nhicu ba zo lorei sikecü kele se sirei rest sekecü nu letaya. Medokecü süha u bu rei sikecü chü morosuokecü süha pu ba. Kepelemia memorize chükecü süha zo mote di Kepenuopfü die medo morosuokecü, meditate chü morosuokecü süha ngulie. Rükemo teiko nu rei Jihova dieu gei diethokeshü. Jihova dieu medo di sü gei diethokeshü. Commitment to God's word. Commitment to meditate on God's word even in times of difficulty hauha ngulie. Ca seu liro, Jihova kekhrie mu kethocau merükelie. Assurance in the love and justice of God. Verse 149 mu 150. He Jihova, n kekhrie rüdi rüliyakemo ki ze, a pfhe rünyüshücie, n kethocau ki ze a chü perheishücie. Mha kesuo pie a pechüyakecüko penuo vorzhie. Kesuo pie a pechüyakecüko penuo vorzhie, uko n zho ze kepecie setuo. Hear my voice in accordance with your love, preserve my life according to your justice. Isi. N kekhrie rüdi rüliyakemo ki ze a pfhe rünyüshücie. Puo chakeba süha rei Kepenuopfü zho ze kether mokecü, Kepenuopfü zhoe kimhie shikecü sü medzi di puoe chakeba zo. Puo kecha pete rei Kepenuopfü dieu mu Kepenuopfü zholiu medzi di sü ze chakeba. His prayer is in line with God's character. Chakeba sü rei Kepenuopfü supuo shikecü süha medzi di chakeba ngulie. Mu khinhie rei kepukeshü mhie di, u kecha nu rei we Kepenuopfü zho si di sü medzi di cha liro, puoe mhakipuorei u kecha rünyü mokecü chü motatuo, chüta lho. Thakie puo, a nuopfü puo, gift puo tsükecü süha puo nei phiya. Va puo puo ki no mha puo chüshü ro a hau khrüpie n tsüshütuo sü pushüwata ro puo mhakipuorei rükra motaya mo. Mhakipuorei rükra motaya, hoki puo melhou di, u bu mha puo chüshü nyü liro, mha puo pupie, u hüwaya. Zo no tsü chüshülie si liro a hau khrüpie n tsüshütuo idi u ki pushüwaya. Puo mhakipuorei sü rükra motaya mo, sidi u remind chü lashüya. A puo no tsünhie, hau chüpie a tsüshütuo, hau khrüpie a tsüshütuo di no a ki pu toushü ze. A si zo puorei pu mo ga, no pu toushü zo ho idi puo u remind chüshüya. Puo memory vithor. Derei puo pukeba süha liro melelie motaya, kekreilamonyü a thuo pushüwaketa la. She is only asking me in accordance to what I have told her. A puo ki pushüwaketa, a chüshütuo di puo ki promise shüwaketa puo sü a remind chükeba zo. Mu süla melelie motaya. O, siesü, chüshütuo we idi chüshüwaya. N kekhrie rüdi rüliyakemo ki ze a pfhe rünyüshücie. Puoe chakeba pete Kepenuopfü zho ze kekhiekeba süha ngushü. Preserve my life, revive me, a chü perheishücie. Derei sü zo shierei pu lakecü, n kethocau ki ze a chü perheishücie, isi late. Kepenuopfü kethoca, Kepenuopfü puo mu sü ze di, no a chü perheishücie, a revive shüshücie, a preserve shüshücie kecü süha pu ba. According to your promise, according to your justice. Mu mha kesuo pie a pechüyakezhako, mia mha kesuo se di puo pechü, puo pekawatuo di puo pfhü baketa teiu nu zo shierei puoe Niepuu medo nunu puo mezhie melokecü, chakecü süha ngulie. Uko mia krünuo chükecü, mia kekra rei haikecü experience ze kesewata mo mo shi. U nuonuo Program kemeyie kro puo lievi, morei u kikru nu, u nuonuo la, puotei kemeyie kro puo nu we votuo, voshütuo idi u die khashüwata. Derei vo tsolie moketa, merei di vo tsolie moketa sikecü tei mia krünuo kekra rei ze kesewata mecie. Süha rünu mo seya, rünu mo seya, mu süha u ki pu lakecü süha chü re seya. Mu u nuonuo puotei süko nu u nei mo di u pejokecü sikecü chütaya. No vorta di n die khashü di vor mote, ikecü. Mu sünu uko u gei u kemerü, u gei u kepele süha pejüwaya. It breaks their trust. Derei Kepenuopfü die, Kepenuopfü puo ketuca, puo kekhrie hakoha liro mhakipuorei rüdi rülitaya kemo viete. Mu süla we puo kekhrie, puo ketuca hakoha pele tuo di sü medzi di we Kepenuopfü ki chashüliro puo u kecha rünyüshütuo. Jihova kekhrie mu kethocau merükelie, mu sü merü di u kecha chükelie, süha rei ngulie we. Ca dieu mu thelau liro, kechachie baketuo Jihova dieu pelekelie. Confidence in God's everlasting word. Verse 151 mu 152. Sirei hei Jihova, no penuo ba zo, mu n die khakeshüko pete ketho zo. N azako kechachie la chükeshü la thiedzütho siliete. You are near, O Lord, and all your commands are true. Long ago I heard from your statutes that you established them to last forever. No penuo ba zo. Kepenuopfü puotei pete nu u ze situokecü süha pu bate. Kepenuopfü puotei pete nu u penuo ba zo. U rüchünyü ba zo. Kekrei morei mha kere se jükelie ki puoe u penuo baya. De uthuo puo pfhükelie, puo kiekelie süha chütsolie motaya. Süla mia puo pukecü, the problem with us many times is that in times of trouble, God is never far. But we allow our troubles to make ourselves feel that He is far. U kelhou nu mha kere se jükelie teiu nu Kepenuopfü mhakipuorei u ze petsetaya mo. Derei u kerekoe u bu nu, u kele nu Kepenuopfü petsete nyi ha kecü süha letaya. Sikecü kele puo create chüshüwaya. Mu hauha ngushü. No a penuo ba zo, isi, you are near. No diekhakeshüko pete ketho zo, your commands are true. Kepenuopfü dieu we u khruohikelie rübei mo, mhasi die rübei mo, die ketho, it is a standard of truth. No diekhakeshüko pete ketho zo, mu süha a standard-u te kecü süha phrakeshü ngulie. Kepenuopfü dieu we ketho zo kecü la pele tsiliekevi süha pushü mu sü se puo compass-u chü di, puo chatha ketho chü di puoe chakeshü lhoukeshü ngulie. Uko thela ki kerte mu, 2018 ki, thedze puo rükra baya. Uko mia kekra rei TV meho ro, morei program kekreikezo meho ro Golden Globes Awards ko rei nguya mecie. 2018 ki Golden Globes Awards nu, Oprah Winfrey, uko mia kekra rei Oprah Winfrey show sü si batuo. Oprah Winfrey sü Hollywood nu meyie sekezhüpfü puo te. Die pu si thor, mia kekra hüliyakezhüpfü puo. Puoe Golden Globe Award puo nu sier di haikecü puo pushü. What I know for sure is that your truth is the most important, most powerful tool you have. Ikecü puo pushü. Kijü nu n la, n rünie kemeyietho kekuotho puo liro, no kedipuo se ketho di leya shi sü, n la süha kekuotho zo kecü sü pushü. Mu mia kekra ha sewate. N la kedipuo ketho shi süha rünie kekuotho zo idi pukeshü. Süsie za ki political commentator puo, Jewish mia puo, Ben Shapiro puoe pukecü, There is no such thing as your truth. There is the truth, and then there is your opinion. Idi puoe puo die kelashü hauha, u rüchü se. N la kethokecü, morei n la kethokecü sikecü puorei ba mo. Kethokecü sü puo zo. There is the truth. Mu kekrei pete ro, it's just your opinion. Kekreiko sü n thuo lekebau, n thuo n opinion. N la puotou nhie kecü sü lekebau sü n opinion zo. Derei kethokecü süha ro puo zo. There is the truth, and then there is your opinion. Puo hauha response pevi sekecü süha rükra ba. N a zako kechachie la chükeshü. N diekhakeshüko pete ketho zo. Kepenuopfü die kechachie la chükeshü, kechachie tuoketuo die hakoha ketho zo kecü puoe phrashü. Kechachie baketuo Jihova dieu pelekelie. Süu se di u mvüdze chükelie, süu se u chatha chükelie, süu bu standard chükelie süha ngulie we. Thela nu keze di cha die hakoha lelashükhe. Tsiedo kepukelie, kere teiko nu Kepenuopfü die pfhükelie kecha hauha ngushü. Kerieu nu, u nou pete se Kepenuopfü ki kekhro chakecü, a wholehearted cry for God's help. Ca kenieu, rükemo teiko nu rei Jihova dieu gei diethokeshü, commitment to God's word, even in times of difficulty. Ca seu, Jihova kekhrie mu kethocau merükelie, assurance in the love and justice of God. Ca dieu mu thelau, kechachie baketuo Jihova dieu pelekelie, confidence in God's everlasting word. Tsiedo no n thuo n pfhüshükhe, a thuo a pfhüshükhe. Kepenuopfü dieu bu u kelhou nu kemeyiethou chü ba mo mo ga? Kekrei morei, kejü ketsopfü kere teiko nu Kepenuopfü dieu gei no thalieya mo mo ga? N kecha nu, a kecha nu, thenu ketho se di Kepenuopfü dieu chüzetuo di no n kecha chüya mo mo ga? Mu n kelhou nu Kepenuopfü dieu merü di lhouya mo mo ga? Kepenuopfü bu puo die kezakelie mu rünyükelie pete mhorei ja shücie nyü. N pezie Pastor, no lesson kese meno se vor di Kepenuopfü die se u pethashü mu rüshükeshü la. Jisue pukecü, tei mu kijü jatatuo, derei puo dieue jatalie ho kecü pu. Mu puoe pukecü, puotei thela ketso, puo u ze si baketuo sü pu. Hau se di u la pa kecü nu shie puo die rünyüliete. Puo u ze si baketuo mu puo die jataliekelo hau se di u kemerü, u kekuo mu u chatha chü volie thenyü. U thela nu pete keze sie thalie di, tsali khu 236, Jisu ba si zotuo hau kelilietuo me. 236. Thela no keze di mechü kecha tei puo selie nyü ba, tsiedo Kewhira kehou pete bu vorkezhü Sunday nhie Reverend Franklin Graham reception kemeyie puo, program kemeyie puo baketuo hau la chashücie ikecü se pastorko mu kehouko pesishüte mu thela no keze di kenourhei di hau la chalie nyü ba. Teicie 53 sie, Reverend Franklin Graham, Billy Graham nuo we, puo puo vokeba sie, 53 years sie nu la vorzhie mu hauha u Nagamia la program kemeyie puo te. Voketa Sunday nhie rei kepesishüwate, süla petse perekecü süko pu phi lhote. Derei Sunday nhie, November zha 3 nhie, IG Stadium nu ba 2 ki gateko khrüshütuo, ba 3 di puotei ki prelude sedetatuo, mu ba 4 ki reception program mu sedetuo. Hau la kehouko, liethomiako, mu u krütamiako mia kekra merei se ba. Committee 25 keze di program hauha la merei ba. U kehou nu rei liethomiako, u membermiako, program hauha la merei kecü, dojükecü rei chü ba. Uko keze di program hauha la cha khe thela nu pete keze kenourhei di, u Nagamia pete, kepelemia pete, pelekemomia bu zo shierei program hau nu vor di, dieliekeviu rünyülie mu Kepenuopfü bu program hauha geinu zo shierei zayie chülieketuo la, mu hauha bu u chü perhei lakelie, u chü kesa lakeshü tei puo chülieketuo la keze di Reverend Franklin Graham reception program Kewhira baketuo hau la mechü kecha chülie mu süsie keze kenourhei di puo thela chülietuo we. Hallelujah, kekhrie n tsukepfü kemesa Niepuu Jihova. No tsiedo hieko bu puotei hau nu n die rünyülie, kerüsuo nu kekrotholie, mu no hie rüchükeshü hau nu hie bu hie khakesa la pie n tsükelie la n pezie we. Hieko rünyükelie dieko se kemethuo chüwa nyü mo we. No puoca puo la nu hieko bu n die hako ha rünyüshüte. Süla hakia zo shierei mu online nunu zo shierei, n zapu die rünyükelie, kerüsuo nu kekrothokelie pete bu rei, hie khakesa la pie n dieu gei shükelie chücie. Kepu nu rübei mo, kerünyü nu rübei zo mo, derei die zeu nu phishüliekevi, mu n dieu se hie chatha chü di lhoushüliekevi no hieko mepepuoko tsü khroshücie. Hieko vorkezhü Sunday nhie Reverend Franklin Graham reception program Kewhira baketuo program hau rei khapie n peleshüya. Nagaland nu kehou liethomiako, kepelemiako pete rei program hauha la cha ba mu hauha merü mu pfhelekelho chü ba we. Krütamia, pastormiako, liethomiako puorhi kekreikecü nu program hauha la merei keba, dojü chü keba pete mho jashücie, no japie Reverend Franklin Graham rei tsücie, puo mu puo zeko, puo teamko America nu rüve se vorketuo, uko rüve pete mho rei jashülie, no uko rügoshülie. Chala nu mhapuorei chakha mha kere ze kesewa mo di no uko ze vor tsoshücie. Hieko program rhü pedze keba mu dojü chüsa morosuo keba pete rei khapie n peleshüya. Puotei hauha bu hie themia chü kesakecü, hie ruopfü chü perhei lakeshü, hie kepeleu nu no hie peco lakecü tei puo chücie. Mu süla hieko reception program hauha khapie n peleshüya. U kehou nu kepelemiako bu rei kenourhei di program hauha la cha ba zolie mu no hie kecha rünyü vo puotei hauha rei tsoshücie. Jihova bu japie n tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo kenei zie pie nie meholie mu nune pie nie tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Kepesikecü ca puo ba mu sü liro uko tsiki nu chakelie Franklin program hau nu pete bu hanhie zocü we program kekrei chüwa mo di vor phreshücie kecü sü se kepelemiako pete ki chashüya. Traffic rei kra zotuo, themia rei kra mecie, kekhu kebekecü rei chü mecie zo. Derei hauha once in a lifetime opportunity puo zokecü la pete bu rei program hauha le pezha di, u tei chü perü ba di vor Reverend Franklin Graham reception hanu kekrotho bishücie kecü se pete ki chashüya ho. Pete pezie.